Hi guys, selamat malam. A very good evening to you. My name is Jeffrey. Thank you so much for subscribing to my channel. Terima kasih karena subscribe sa my channel. Kepada yang belum subscribe lagi, please jangan tunggu-tunggu sekarang COVID season. Alright? So, um, Seperti mana yang kita tahu, negara kita sedang mengalami sekatan perjalanan, entah apa saya lupa sudah nama dia tuh. Panjang sedikit lah, cuma apa yang saya tahu pergerakan kita terhad dan kita tidak boleh sesuka hati untuk pergi mana-mana. Dan seperti yang kamu sudah dengar daripada Perdana Menteri, seperti yang kamu sudah baca di orang share di sosial media, seperti mana yang kamu baca di news, surat kabar online ataupun physical, banyak tempat-tempat telah ditutup dan saya tidak perlu mention lagi. Cuma cabaran dia sekarang adalah saya rasa bermula tengah malam ini, maka sekatan ini akan kena implement. Okay? Satu saja nasihat saya, bukan satu, actually banyak. Saya sebagai orang awam juga tidak terlepas daripada dengar cerita ini, dengar cerita itu, mana yang betul, apa yang pasti, apa yang tidak pasti, apa yang salah, apa yang tidak betul. Semua berlegar-legar di sekitar kita kan. So, my advice to you is sebelum kamu percaya sesuatu berita itu, buat fact check. Cek betulkah fakta yang telah dikeluarkan. Okay? And apa yang kita tahu sekarang bermula tengah malam adalah sekatan perjalanan kita terhad. Okay? Tetapi pasaraya, bank, hospital dan beberapa tempat penting lagi dibuka. Okay? Dari why panic buying sebenarnya tidak perlu kerana banyak barang. Tapi disebabkan impact orang ramai pergi pasaraya untuk beli barang dan lain sebagainya, sampai saya pun secara peribadi pun macam yang takkan diorang sejak nanti diorang kasih habis tu baras, nanti diorang kasih habis tu ikan, ayam dan lain sebagainya. Saya rasa semua orang pun terinfluence, terpengaruh untuk mau pergi kan. Saya percaya begitu jugalah. So anyway, besok sekatan perjalanan, pasaraya masih buka besok, bank masih buka, elektrik, air dan beberapa yang penting untuk negara masih buka. Apa yang tutup adalah restoran. Dia bukan tutup yang semua tutup pintu, tidak. Kamu boleh order tapi take away. Okay, maksudnya kamu tidak boleh duduk di kedai lepak-lepak 56 orang, lepak-lepak makan ramai-ramai, itu tidak boleh. Tujuan sekatan dia ini pun disebabkan adalah supaya kita tidak berkumpul, ataupun orang Sabah bilang bergumpul. Okay? Dia mau kita disperse, menjarakkan diri daripada orang lain. Macam saya berfikir untuk sama balik Sabah, cek tiket lah dalam 500 pergi balik. Sekali baca dia punya terms, bukan terms itu airline, tapi terms kita punya keselamatan yang kalau mau buat perjalanan merentas negeri perlu ini perlu itu. Saya pun yang lama banyaknya procedure, terus kau jadi malas. Dan saya percaya tujuan dia itu adalah supaya kita discourage untuk teruskan niat kita untuk berjalan. Bukan apa, bagi saya kita lagi selamat kalau kita berada di tempat kita sekarang ini. Walaupun saya orang Sabah tapi saya kerja di Johor, saya rasa kita lagi selamat berada di tempat kita sendiri berbanding kita travel. Bayangkan kau dari rumah, kau naik Grab, kau tidak tahu siapa driver kau, ataupun driver tidak kenal kau siapa. Mungkin di antara kamu itu telah dijangkiti dan kau menjangkit. Contoh si A ada COVID sudah, dia tidak sedar lah, terus dia naik Grab, cerita terus dia terbersin sikit, and then itu drop something. Remember, kita punya ni bukan airborne, dia macam kalau kita terbersin terus kita punya air liur termelekat di suatu sudut atau tempat, terus kita pun terpegang. Contohnya si Grab driver, dia pun sudah kena, dia pun tidak tahu. Dan sudah sampai di Senai Airport, bagi duit, jalan keluar, dan terlanggar orang, macam terbersin lagi dan lain sebagainya, berjumpa dengan ramai orang padahal kau sebenarnya sudah terjangkit. Kau menjangkit sampai di kapal terbang, kau terbersin lagi sikit, kau menjangkit lagi sampai di Sabah. Kesian kau punya family, kesian orang lain. So I have decided I don't want to be responsible untuk semua itu. I rather be responsible to myself. Saya drop diam-diam, and then saya buat benda yang berfaedah lah. And then number one, besok, please guys follow my channel if possible. Please follow my channel, because mulai esok I will
upload video about my perjalanan sepanjang sekatan this movement tinggi. Saya mau apa? Mau rakam ini so-called kenangan lah, kenangan yang tidak indah, memang bukan indah, tapi I just wanna record that moment because in the entire life of me, saya hidup ini, I've never experienced benda yang begini. So now sudah ada peluang begini yang tidak diundang, why not I just make full use of it. Saya terpaksa bercuti 14 hari, tidak boleh pergi mana-mana. Nanti saya mungkin mental breakdown pasal saya ini jenis yang extrovert juga. Saya tidak mau saya punya mental breakdown, so I must constantly do something. I don't know kalau saya boleh pergi jogging. Okay, so mulai besok saya akan merakamkan perjalanan saya sepanjang 14 hari apa ni restricted movement ni semua ni. Saya lupa pula nama dia, padahal saya saya always have it in mind. So saya akan rakamkan perjalanan saya mulai esok. So I want you guys to please click like and subscribe to my channel so that you will be updated bila saya sudah keluar news baru. Yes, this is not my new hairstyle. This is like my wig, my favorite. I bought it like 7 years ago. Okay, so anyway, thank you so much for watching. Please guys, please stay safe. Sudah terlalu banyak nasihat, sudah terlalu banyak info, sudah terlalu banyak berita pasal COVID-19 ini. I want everyone to please jaga diri baik-baik. Minum banyak air, stay away from crowded places. Tujuan kita kena sekat ini supaya kita jangan berkumpul, okay? So please listen to the government, please listen to the authority, because this is the only way yang kita boleh selamat. Kalau kau mau bunuh diri, jangan bunuh orang lain. Okay? So anyway, good night. See you tomorrow. Bye bye.